Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Шуна массарна а ма хаъара, вай дайша хьалха нохчийн маттахь яздечу хенахь Ӏарбийн элпаш лелош хилла. И цара муха лелош хилла гайта, суна хӀара жайна гайта луур дара шуна, Ӏабдул-Хьалимас вовшахтоьхна, Дела реза хила цунна. Цу кху тӀехь цхьацца аяташ ду, сураташ ду, доӀанаш ду, азкараш ду. ТӀаккха цу юккъехь масджид хьурмат ламаз аьлла дакъа ду, хьовсалаш. Масджида хьурматан ламаз шиъ ракаӀат суннат ду. Цунан хан масджидан чу ваьлча, охьа хаали ю. Масалан, истихарат ламаз дуьйцучу хенахь. Хьайна цхьа хӀума дан дага диъча, хьайна баракат хилийта шиъ ракаӀат истихарат ламаз дар суннат ду. ТӀаккха хӀара доӀа дийр ду: اللهم إني أستخيرك بعلمك. И кхидӀа и доӀа чекхдаллалц. Иштта яздеш хилла-кх вай дайша, Ӏарбийн элпаш лелош.